Aduh, jali yo nak teka nang udiang mai. Oyong warga jumah kuda yo. Ya, cedaka jumah. Bin apa balih, ho? Cap. Apa balih, ya? Kang Wang kéné nah. Bareng-bareng kéné atur, atur. Bareng-bareng butuh. Wah, bareng-bareng butuh, katanya. Aduh, niki nandami, antusias saja nih, dané sareng sami itu. Gemuk mula niki dah banyak-banyak itu. Loh-loh aja mokoh-mokoh tepuk. Aduh, apa ya, Mama? Tapi aja, aja. Ampura, ampura, ampura. Kuluk yang jumah bareng amah. Ratu kéné potong yang cara balang sangit kéné tuh. Ratu. Kira tuh tepuk yang nak nini, Ratu. Jegég-jegég saja, tepuk yang mapayas, sangkat yang nepuk, nak mapayas, yang nak jegég, yang dot, utang bajang. Loh, loh, ceriani, ceri mangkin, ceng kedot, Bu. Kang Rosi bawa apa kapah-kapah ke sablon? Kasalon, kasalon, Bu, kasalon. Kasalon. Kasalon, ka apa dana tong ngelurus sembah, rebonding, tapi ada. Ya, keni, bukan. Ketawa, ke gempal-gempal, apa dia ke tukang salon, atau? Ya, ni tenjare bonding, apa dia? Niki gerinding apa? Nah, yang penting kan misi ning. Aduh, niki pang dadi tiang, tiang kene ngemel-mel to. Nah, wénten aja tiang atur ngayah sing mangkin ija ya lakuna belin tiang tentu Jawa nih. Beli cilik tiang nih. Beli, beli cilik. Beru-beru nyambling sidang beli, kolokan singgaran, generasi cing luang kuwi. Baru-baru. Urusan kemonyakan. Urusan muni lalason, muni minata jajonatan, biu mati nyokan, bungon nyandung, bungon nyandung. Hei, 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 hei. Inggih. Kaping ajengan. Mama naket ora. Adi kaping ajengan adi. Pertama-tama ngono Mbah Sembali apa ya nggih? Oh iya, pertama-tama to kaping ajeng, sing kaping ajengan. Aja mah boleh dingah ya. Boleh nyamat. Ah, boleh nyampat. Ah, boleh nyampat. Boleh nyamat. Boleh nyampat. Inggih nyomanin. Nyomanin engken. Ulangi. Wawanin, nyomanin. Wawan, nyomanin. Nah, I Wawan paling nyoman ya. Oh, I Wawan paling nyoman. Nah, nah, nah. Kayaknya kenapa? Sing kena iba kena cang. Ulangi. Kaping ngajeng. Om Kemastiastu. Aduh. Maksud beli Kemastiastu apa tuh? Salam umat Hindu kuwi apa ya, nggih? Salam umat Hindu tuh Om Swastiastu. Panganan jali-jali ya. Pangan jali, pangan jali gitu. Apa? Sih kan? Pangan jali. Pangan jali kumat. Ini kumat. Apa? Apa kumat? Pangan jali umat. Oh, kumat. Bongol. Sing ngerti no. Oh, sing ngerti kain celeng. Cideng kambing sing ngerti. Daripada sing meju-meju. Om Swastiastu, mogi kenak sareng sami. Ampura ya tiang maduur, ida dane beten melinggih. Aduh, ibu-ibune sami pecel pepek. Kan di muka umum jorok-jorok gitu. Jorokne dija? Adi nggak pepek, adi. Ibune melinggih to sesek. Pedampiak dan pedampiak. Cuma beli dingah. Beli nyaman, akan beli. Ibuke pedampiak, bapakne wenten drika celapat-celapat. Jali. Celapat-celapat. Kemudian si bapakne celapat-celapat. Ibune kan celimpang-celimpang. Milu cang jorok. Nyi mula buang patuh nyi ajak cang. Tenapi ya tiang maduur nggih, sampun nyaman nggih, wenten polih genah. Ibu-ibu becikan yen wenten sandal, tegak sandal, tegak sandal. Tas kresek, koran. Lamun nak kene nak semutne milu ndah ya. Oh, milu ndah. Paling ngalih sebun. Oh, gitu. Nyanan sebun ibuke alih semut nyanan ya. Ratu Betara tambah kembungne. Aduh, sing nebah sampeyan. Si sing nebah. Daripada utah-utah. Oh, daripada utah-utah. Nggih, tiang maduur nggih sareng sami sugriwa manten. Kenya Pak Noman lantas. Tabik ana bahasa Bali apa ya, Mbak? Yen tabik itu sugra. S U su. Susun nyene. Sing susun nyen. S U su. S U su. Gra, gra. Gra, gra. Sugriwa. Sumbali. Sugriwa Sumbali niku adane cerita Ramanaya. Margarana. Apa Jembrana ya? Ramayana. Ramayana. Rama ya menyama. Ada Rama menyama? Lho, sing percaya dadane nak Bali sami uning Sang Rama menyama. Yen aja. Rama, Laksmana, Sinta, Landok, Kutil. Nama-nama uku to. Uku Gijo. Uku Gijo. Kulantir. Kulantir. Tolu, Kedumrek, wah. Gumrek sing Kedumrek. Gumregek. Gumrek, Wariga, Warigadian, Konyang sing lapo. Ini Konyang sing lapo? Kok gadian Konyang mas sing lapo? Apa nyi sing ngerti tae belek nyi? Oh, sing tae cekak sing ngerti. Banyuwangi, Samsung, Dunggulan. Wah, ada Banyuwangi. Apa ya? Julungwangi. Banyuwangi. Julungwangi, Samsung. Wah. Banyak pada Oppo, kita datang Sungsang. Julungwangi, Sungsang. Julungwangi, Sungsang, kewak sajan ya. Julungwangi, Sungsang, Dunggulan, Kuningan, Gadangan, Parakan, Oranye. Adi warna. Kuningan, le, Julungwangi. Sungsang, Dunggulan, Kuningan, Langkir, Medang Sia, Medang Sia. Dasa, 11, 12, Watu Renggong. Watu apa ya? Watu gunung, Watu Renggong. Aduh, ternyata kewal budaya Bali, ampura ya tiang saged iwang matur. Heeh. Bahasa Bali kan tiang wau belajar kudang minggu ya niku adane ya. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya, Mas. 40 tahun. Kewang bahasa Bali ceritanipun ya kula saiki wong Jawa. Oh, niki nak Jawa niki. Nggih, tapi astungkara ya. Wah! Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali, wiwitanipun ya kula duwe bojo wong Bali. Oh, niki ngelah bojo Bali. Hah? Maksudnya? Kok bojo Bali apa bojo Bali? Kula duwe bojo wong Bali ngono kuwi ya sampeyan sing ngerti taen kambing apa. Oh, kurang beli bojo. Aduh. Duwe bojo ngelah kuren. Oh, ngelah kuren nang Bali. Ngelah kuren nang Bali. Bali. Bangga tiang ngelah kuren nang Bali, nang Bali terkenal seluruh dunia paling jemet makarya. Jemet makarya. Tepuk tangan buat nang Bali. Bu Kéné kurenan tiang kan jemet magaé nih kok. Oh, seleg magaé. Nak seleg magaé kurenan tiang. Semeng magaé. Semeng magaé. Siang magaé. Siang magaé. Soré magaé. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih magaé masih. Tengah malam magaé masih. Nak lembur. Ajak nyén? Jak cang. Ngudiang dong? Yo nak lembur tuniken jam 3 das lemah bo bangun kurenan tiang. Ngudiang magaé? Ngencah gén polos das ben kan. Nak bes peteng jam 3 nya anyang-anyangan sisian masak sing ngencah. Oh, gitu. Oyan magaé nyanan kéné jam 3 tepuk ajak pisaga kadén muruk ngléak. Aduh, aduh. Oh, gitu. Di Bali banyak léak apa tawang ci sing ngerti tain céléng. Tapi tiang demen idup di Bali sampun dados nak Bali sudi wedani. Pateh sareng ida dané nak Bali semua sibuk. Tomplok rainan gén makéh ya adané nika purnama, tilem, kajeng klemong tuh. Wéh. Kajeng klemong, kajeng kliwon. Oh, kajeng kliwon, kajeng iyéh, kajeng saang. Adi kajeng konyang, kajang adi. Lamun sing kajang ya juang timbang ya. Oh, sing. Kajeng kliwon, tumpek landep, tumpek krangkeng, tumpek kumpul. Bukan tumpek kandang gitu, nak tumpek krangkeng. Krangkeng, krangkengé mah kengkeng jak kandangné. Oh, ya patuh. Oh, berarti tumpek kandang ya. Tumpek kandang, wani ada téh tumpek sebun gitu dan téh. Bin puan tumpek kos-kosan. Waduh. Langsung misi teroris ngebom lah. Ratu Betara pang jagat Bali aman. Aman. Suryaning damuh Paduka Betara. Penonton sami niki damuh Paduka Betara. Sami damuhan niki penonton. Wah, patut. Nah, sing misi rap. Oh, sing misi rap, damuh. Oh, ci sing ngerti tain siap, ci. Ya, sing ngerti tain cek, cek. Seni budaya Bali, generasi muda jangan pernah ragu-ragu untuk melestarikan seni budaya Bali. Ah, itu adalah identitas Pulau Dewata. Terkenalnya seni budaya Bali lewat mancanegara karena kita selalu berkomitmen untuk melestarikan seni budaya. Japin tiang nak Jawa, Pak, Bu, tiang milu ikut melestarikan seni budaya Bali. Tugas niki tepuk tangan dados. Nah. Nah, tepuk tangan pang dingeh sampai di Sanur. Nah. Ané sing tepuk tangan ya madak nyanan ya pang, nah, pang onyo selamat sing kaji. Oh, nyanan medik-medikan adona. Nyén mabales nyi ajak cang. Sing ada. Oh, sing ngerti tai lubah. Oh, melajah anu, melajah budaya Bali. Seni suara. Seni suara. Tugas niki, Pak, ten ajum ya tiang ngayah magidung di pura. Kengken? Ngayah di pura magidung. Magidung. Kengken lantas? Tapi lacur juk pecalang ya tiang. Adi magidung juk pecalang. Gara-gara kidungané kéné. Purwa ningkang. Aduh, aduh, aduh. Adi di pura magidung purwa ningkang. Mabading to. Mabading ya? Mabading. Ningkang purwa. Aduh, aduh. Mabading kéto sih maksudnya purwa kaning. Sing ja purwa ningkang. Purwa kaning sing ningkang. Berarti niki jangan yang salah ditiru, pang ten nyanan kadén pelecehan, padahal niki cuma plesetan. Plesetan nika penting ya, untuk lebih mengingat mana yang salah, mana yang benar. Yang benar purwa jengah tiang orang sing bisa. Oh, gitu. Are terus. Mabo Jawa bedik kan sing kengken. Sing kengken. Mbok kéto meningkat pelajaran mawirama ya tiang. Oh, mawirama, mawirama. Wirama. Mau kekawin? Nggih, mbok bisa satu pada wirama langsung dijalani, mbok genit mau kita mau kekawin. Oh, gitu. Madak pang énggal ada nak mati apa ya? Wéh, ojo ngalih-ngalih nak mati. Pang man mau kekawin. Ngalih-ngalih nak mati, saya nak mati mau kekawin. Ya jelas, apa nih sing ngerti tai bikul nih. Mbok kéto ada nak tua. Ada nak tua? Ada nak tua. Bos sing ngidang majalan. Sing ngidang majalan. Tapi nu idup. Oh, nu idup. Idup kokohan aja entut nih kan ya. Koh, koh, prek, prek, koh, prek, koh, prek. Oke, kan lantas. Ditu Mati. Oh, to mati, Kak, to mati. Sing. Nyén? Cucuné. Iya, ada cucuné mati. Kak to bisa ngeliat ternyata yo. Cucuné amah. Nah, sing kéngkén, yang penting maan makakawin. Makakawin. Bos siap-siap makakawin. Teka nak bajang-bajang abot téh, jaja, kopi, roko, semén, bias, koral. Wah, pas. Ada mau semén, koral belum? Nyén nawang suud makakawin membangun ya langsung. Wah. Bos siap. Mamiut. Mamiut, mamuit. Tadi mamiut tadi. Waduh. Kecobaan aja. Mara cang orang mamiut kan, mamiut langsung balik tukang téhné. Nyén orang ci mamiut, sing amah apa ci kéto, ada balik langsung. Aduh. Ratu budak. Mamuit narén, narén dan sebagainya. Yén tengah-tengah melajah ya kéto, makanya harus total. Total, oke. Seni budaya Bali bukan seni suara gén. Sing. Seni tari. Seni tari. Oh, alit-alit pasti uning tari manuk rawa, tari belibis, tari apa, cendrawasih, tari rejang kedewan-dewan. Wéh, rejang déwa, rejang kedewan-dewan. Oh, rejang déwa, tari baris, baris, tari kijang. Oh, kijang, tari kijang. Tari belék apa tari kijang kok gitu ya? Nek kéngkén kijang. Tari kijang nika, Bu, Pak, nak pasang-pasangan. Lo ajak dasa muani, ajak dasa mara pesu, kijang rangi jangkir arang kijang jangi jangkir. Lo tari kijang lo. Tari jangir nama jangiran tuh. Tapi mara pesu kok bungutné kijang-kijang lho. Gendingané kijang-kijang. Oh, gendingané manten ya? Kijang-kijang. Tari jangkir. Heeh. Kijang krangi jangkir aras, kijang krangi jangkir seriang antur ara roti sebilang entut pesu tai. Aduh, aduh. Ada pesu tai nah, jangkiran. Jangkirné lansia mising. Aduh. Engko piak piak oh piak oh piak, engko piak piak oh piak oh piak. Sedek kincing ko piak epong rai nyumplit jitné bolong. Jitné bolong ngono kéto. Itu adané seni tari, seni suara, seni tabuh. Ida dané penonton juga berhak untuk mengapresiasi seni. Né kuang, né lebih, né tuna, né sandang benin. Mari kita bersama bekerja sama. Bekerja sama. Pelaku penonton harus ada komunikatif, komunikasi yang baik. Yang baik. Untuk itu raga ngelah nak tua, anggon sesepuh, sesepuh, raga harus hormati, hormat, hargai. Nah. Cara cucun apa dadong ini, dadong ini, dadong rero. Dadong rero. Ah, biar makiré mati aja masih mai ya, Bang. Nyén nawang ulian ya man ngigel dini nyanan ben seger. Oh, ben seger. Ah, oke. Jeren dadong ini. Ah, nyanan yén mbok teko dadong orang cah telepon ya. Oke, telepon. Telepon. Eh, pembeli telepon dia tuh. Pokoknya biar sing ngelah telepon yo nak ngeliakin bisa dadi HP yo di dia. Oh, gitu. Dijo ya lakon dadong cang. Ampura tiang ngeloneng dadong cang. Cang nyemak HP di nyonyok yang. Jeng kebiong tik tik nyemak HP biong kecang. Pak rame. Nah. Satu, dua, tiga. Udah bungut, Bo, kebiong, Bo. Ngapa gamal-gamal, nah? Anu, cepat semang, kata. Demunan. Mau kebiongan sing bisa. Leng, Bo, mah. Eh, yang ini, gamal, dah. Ya, satu, dua, tiga. Ya. Liwat-liwat. Apa kita? Apa kita? Apa yang capek no kae? Eh, Nokia. Nokia, kartuné kartu as. Eh, coba aja nah, sing as, cek saja nih, terus sing as, tuh. Orang bos, kartun. Kartuné beceng, yang Bu. Anu, mémén cang jumah, selesai nganggon. Nah, sinyal, jumah tiang luung, Bu. Kartu kéné ngon ke mémén cang jumah, kartu. Kartu smart, smart. Bénjang wénten kartu jepret. Sing lucu tuh. Tapi Pak, satu, dua, tiga. Ya. Halo? Eh, makejak kono. Kanan apa aluh? Cek, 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 cek. Tet, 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 tet. Halo. Halo. Halo, Mbak. Halo, Bu. Selamat malam, Bu. Selamat malam juga, Mbak. Aduh, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana anak malu, nah. Loh, yang nelpon duluan itu kan Mbak ya? Oh ya, Bu, maaf, Bu. Anu, Bu, di sini, saya di sini, di sana siapa? Oh, sama, Mbak. Di sini juga saya, Mbak. Yang di sana saya. Di sini saya, Bu. Yang di sana saya. Di sini juga saya, Mbak. Aduh, Ibu itu. Di sini saya, di sana kamu, dadéné, Bu. Kamu di sana. Iya, di sini saya, di sana kamu, gitu loh, Mbak. Saya di sini, kamu sing. Entah kesemang sing berangkat-berangkat nelpon kan. Di sini saya, di sana kamu. Memang bener itu, di sana kamu, di sini saya. Saya di sini, orang. Saya juga di sini. Aduh, bengkong kamu, Bu. Kamu yang bengkong, tahu loh. Aduh, nah, nah, jangan bengkong. Yang mana sebenarnya kemauan Mbak ini? Iya, iya, Bu. Supaya tidak ngomel aja, Ibu. Siapa? Siapa? Man benar nih kamu. Aduh, mungkin Mbak ini stres ya. Iya. Salah sambung, Mbak. Oh, salah sambung iki. Iya, ini Hotel Bali Beach loh, Mbak. Aduh, penginapan berarti nih. Pantai. Hotel, Mbak, hotel. Oh, hotel, ya, ya. Saya pantai ini yang nginep di hotel. Halo, Bu. Iya, Mbak. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak kemalaman ya? Ya, saya mau menginap, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Oh, ada kok, Mbak. Hotel kan sedia kamar. Iya, ya. Mbak butuhnya berapa? Halo, Bu. Butuh saya dua, Bu. Eh, Mbak, jangan porno, Mbak. Nggak boleh porno-porno, Mbak. Ya, ini ya. Media loh, ini massa loh. Ya, ya, maaf. Kita harus ngajak kembali. Maksud saya nggak itu butuh kamar, itu maksudnya loh, butuh kamar. Yang kamar mesti butuh. Halo, Bu. Ya. Saya tidak memerlukan kamar mesti butuh, Bu. Eh, Mbak. Sontoloyo, Mbak, ya. Mbak ini nggak ngerti bahasa Indonesia loh. Maksudnya bagaimana, Bu? Atau ya, Mbak membutuhkan berapa gitu maksudnya, membutuhkan. Yang butuh, Mam. Oh. Mbak. Nah, maksudnya bagaimana, Bu? Jangan dibalikkan, ini bahasa Indonesia loh, Mbak. Bisa bahasa Indonesia nggak? Maksudnya bagaimana, Bu? Kalau nggak mengerti membutuhkan, memerlukan. Oh, gitu. Tidak membutuhkan, ya? Memerlukan, Mbak. Iya, ya, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan medang di sana. Loh, bagaimana bahasa Indonesianya? Kok lengah-lengahan ya? Mbak, di sini kamarnya bervariasi, Mbak. Ada kamar yang macam-macam, Mbak. Gebuk bunguné, Bu, bang macam-macam gitu, Bu. Eh, Mbak. Ya. Brengsek lu, Mbak. Lu juga brengsek, lu. Maksud saya itu, di sini kamarnya berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Ngerti tipe, tipe? Oh, maaf, Bu. Tipe yang bagaimana? Kéngkén kan ada, Bu. Nah, di sini ada kamar tipe yang double bed, ya, ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed kamar. Kalau ada kamar yang magobed aja ya. Eh, Mbak, nggak ada hotel sedia kamar magobed, Mbak. Ntar Mbak beli rujak gedang baru magobed. Maaf, Bu, maaf, Bu. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi loh, Mbak. Ya. Kalau yang double bed itu 2 juta per malam. Kalau yang single bed 1,5 juta per malam. Ya. Kalau yang tanpa bed 5 tali majujuk, Mbak. Yang belas majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak mayah-mayah ada, Bu? Oh, Mbak senang kamar yang gratis ya? Ya, kalau ada kan ulah-ulah nanti di sana, nah. Oh iya, Mbak, kebetulan ada sisa stok satu ini, Mbak mau ya? Mau, Bu. Ukurannya berapa, Bu? Ah, tetapi ukurannya minim sekali, hanya 1 meter kali 2 meter, Mbak. Nah, itu udah ukuran saya, Bu. Saya sendiri akan pulas di sana. Oh, Mbak mau ya? Mau, Bu. Di mana, Bu? Oh, segera loh, Mbak. Dekat nanti di Pasar Kumbasari ke selatan, ada Puri Pemecutan. Nah, ke selatan lagi dikit ada Pasar Tegal. Nah, di sana di samping Pasar Tegal ada Pura Merajapati, Mbak. Di sampingnya ada kamar 1 kali 2 meter, kedalaman 5 meter, Mbak. Silakan istirahat selamanya, Mbak. Seman Badung, aduh. Semua dibalurin. setelah Mbak ya. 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 Malu lu mati. Wéh, jani, jani. Jangan kadén dua ki bani nganyang ngelanyang empuk mesti ngalih hotél perkononya. Ya lain. Yén, Yang, sangit, Yang ni sangit. Eh, sangit. Eh, dadong, dadong, dadong. Énggal-énggal dong, ibu antos kén ida dané dini dong. Aduh. Engké dong. Engké dong, jangan. Tenang, tenang. Niki, niki, gus, gus. Jawa Tengah. Dan cuma panting boné. Mati. Hah? Payu cang makakawin no. Dadi, dadi beli makakawin. Tuh, payu nak dong. Tapi kok kelebut-kelebut ya? Dong. Kerarasné ngenah. Keras. Aduh, nah majalan dong. Tuh ragu-ragu mati. Biasan cucuné uling kelima juta ya. Nggih. Tolong, Pak, Pak, cepet niki. Brengsek, duh. Kok biyen bangun? Paman mati kejep gén kangguan ya. Aduh, mesti ngundang léak pesta kesenian Bali. Undang léak, undang. Apa, apa undang? Pejabat undang, paman sumbangan, keturunan léak undang, sudah bobol, ci sedot. Kita cicit, ci. Cang aget mau operasi ambayan sing misi bol. Berarti bol cigen ya. Aduh. Semangat kena di penutup main dadong ngigel. Ini mula-ula aku kena sing main ngigel. Mana liun penggemar dadong. Das, kena kalau demo, kena sing bawa pentas, ya sing dah. Jorok, jorok. Aduh. Aing mau belang. Aduh. Aing jorok, ini mau belang. Lah ya, baca. Ang sing apa PKB kene, Bu? Pis pas-pas, man. Dia ngaku aja nganggeh, man, tuh. Aduh. Nah, pinjam nganggeh nih, Maros. Nganggeh, Maros. Nah, pinjam cang ngadep. Ada namanya adep, beli. Kalau nak tua, sentuh nih alih. Semua orang perlu uang, tetapi uang itu tidak segala-galanya. Makanya prinsip kita semua, carilah uang untuk hidup, makanlah untuk hidup, bukan hidup untuk makan, bukan hidup untuk uang. Betul kita, Ki? Penonton, betul bener nggak? Orang yang tua ini berbanyak pengalaman, bro. Mati aja belum ini. Ini orangnya kurang ajar nih. You, because you is fuck you man, ya. Fuck you man. Bullshit you because you stupid perut, you know. Bahasa Inggris tai belas, stupid perut apa? Stupid lengah. Perut buah. Pipit perut. Lengeh buah. Lengeh buah orang beli. Aduh, ada né tiang mara seger niki, tiang mara dadian ngitung PKB né muruk di désa. Duk pang milu kena PKB perintah ring sembilan kabupaten kota, tiang aget seger Déwa Ratu, sangkaning pican Ida Sang Hyang Widi, tiang makelo sakit keratak nika. Ada. Apa keratak? Sakit martabak tuh adané. Karatak né misi daging di matané. Katarak adané tuh. Tuh, bo aget bo maan gratis, dadong sing ngelah pipis tuh nyén manung operasi Mandaro kuné. Ah, Mandaro. Program Bali Mandara. Oh, tuh bukan tuh nyén dong, orin-orin nyén nyaman-nyaman dong, timpal nyén, nyén sing ngidang operasi, mai kan apa gratis, yang penting apa surat keterangan, nah, kénten kocap niku dumun. Sing maya. JKBM kocap kénten dumun, kénten jaminan kesehatan Bali Mandara, mangkin ampun dados JKN niku jaminan kesehatan nasional, jurusan punika pemerintah kéweh ya kan kénten niki ngubadin masyarakat pang ten kanti Pulau Dewata, Pulau Bali yang disebut dengan Pulau Surga kanti nak gelem sing ngidang mubah. Berarti konyang pang seger. Pang seger nak gojak makejang. Berarti makelo sing maan makakawin jang. Kok seger aja, konyang nyén orin mati. Angkal bonyané bersyukur ada program Bali Mandara satu dua suba liwat, madak-madak pang ngidang nglantur, jadi suba ada magenep pembangunan sekolah miskin, waduh di Buleleng tuh. Kénkén nak sing ngidang masekolah, pang sing adi sing ngidang masekolah. Tuh jani biut nak ngitung ngalih SMA aéng sukah né. Tuh jani madak-madak pemerintah raga ngidang mengendalikan yang memang sebenarnya dapat pendidikan harus mendapat pendidikan minimal 9 tahun tahap belajar raga jak makejang. Pendidikan dasar yang layak. Benar, maka dadong nasi cok, kénkén ja Bali Mandara tiga pang ngidang bin majalan, nyén benar dadi pemimpin yang penting untuk kesejahteraan masyarakat Bali bagi mereka yang kurang mampu. Doaku, oh Tuhan Yang Maha Esa, orang yang tua Dadong Rerot Rintik ini memohon doa restumu dengan puja dan mantramu yang amat suci ini untuk masyarakat Bali yang disebut sebagai masyarakat yang berbudaya sesuai dengan Pulau Bali, Pulau Surga, Pulau Dewata, Dewata Nawa Sanga Asung Marang Nugraha. Kita milu bareng nasi jo pang sing makedék kangin kauh. Dugas né ada nak mati ulian kedék. Caket bungut ngeliwat ke kedék. Makan sekonén kedék nasi jo Ratu Betara tiang kal kedék. Ada nak mati. Hah? Ada nak mati. Maksudnya? Cang kok sing ngundang makakawin ya? Kedék satuané mati, cing. Nak mati ulian kedék, wah. Anjing sing senep-senep basang tiang bener. Daripada utah-utah. Aduh, aduh. Nasi jo, barengan dini, jak kudang né malih. Dia ada candra adang né penuh né. Bakat man dini nang nasi jo, tunggalang sabda bayu idep. Ning nirmala maka srada bakti iraga. Ngidem. Dong ingetang sebab dalam berdoa, kekosongan pikiran itu yang ditentukan. Berapapun sulitnya hidup ini, berapapun duka yang kita alami, jangan pernah kau pikirkan menghadap kepada Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi mereka yang agama Muslim. Tuhan Yesus Bapa di surga bagi mereka yang beragama Kristen. Sun Gokong yang telah. Sun Gokong. Maaf, jangan dimasukkan ke media ya. Bukan maksud melecehkan agama. Sun Gokong itu adalah prajuritnya Buddha Gautama. Sebelum menghadap Buddha Gautama, Sun Gokong dulu kita menghadap, biar beliau akan melanjutkan perjuangan persembahan kita kepada Buddha Gautama. Bo. Purwa. Bo. Bo. Dong ingetang apa? Lan ning jak makejang. Yang nas dane doa dulu sareng sami sukses PKB ke-39 ini. Dong ingetang apa? Bongsap. Apa sing tepuk? Dong, cang. Dong ingetang utang, saget ngelah utang, dong ingetang. Bongsap. Terus, sing ngidang mayah, sapa? Sing dadi yén ngelah utang, inget terus, angkal yén makidiang, masiliang, tulis di batu. Yén tulis di yéh, yén ngidih, nyilih, tulis di batu. Ngerti maksudnya? Yén makidiang, nyilihang, silihang, tulis di yéh. Ah, yén taén nyilih, taén ngidih, tulis di batu. Pang inget lagu wong lautan. Pulpenan icén nyak metulisan di batu. Kéto dah, nih. Aduh. Yén ci mamilih pipis maciliang, makidiang, tuh ingat, tengah anggap itu sudah hilang, atau anggap itu yadnya, angka nulis dia, kéngkén nulis dia, gitu maksudnya. Ah, patut cara dadong lah, anu, dan siliang pis kén ci, dadong kan mesti ingat kembung sak, dadong, gitu, arti tulis dia, kan. Udah jadi pis Gusti 5 juta, bo tulis dia, bung sak, dadong, boy, boy, sing ingat, dadong. Oh, berarti kan bo lunas utangé. Maksudnya? Men dadong bong sak. Oh, dadong sak, bo masiliang makidiang, kén ci masiliang, anggap dadong makidiang. Bo kéto? Ci nggak ingat ulian kéngkén. Cang kondén nulis di batu. Dinyanyakin bakal tulis. Cako ya, kucang, kucang, gitu. Eh, siap, siap. Cang konsentrasi. Dia kan ya. Oh, sing tepuk. Cang makonot. Oh, Tuhan, terimalah sembahku dengan puja dan mantraku. Andai ku tahu. Wong, wong, cang. Adi wong. Ujang ketong memantra pantarna. Andai ku tahu, adi. Mantra kok lagu pop apa tai belek apa ya? Nawang ci Désa Kalapatra, Désa Mawacara. Nawang ci si. Ai, apa ci? Apa barang pemulung kéto kan apik kan? Udah kadang bo lunas benang kenetan soplas kenet. Ada ono dadong bang capil kéto. Nawangé pica di Prajapati. Waduh. Bédang ci Kajeng Kliwon nunas kéné, pasti ci sing maan. Aduh. Bo dadong bo nyuang. Ini di Prajapati, ini di dalam nih, Mang. Wih, dalam apa? Dalam toko. Iya. Kéné, bédang aku nasi jani kita bangun. Kan lagu pop mantra apa ya, andai ku tahu apa? Maksudné? Loh, ya nak memantra kan sing andai ku tahu sing ada mantra kéto. Busan orang Désa Mawacara, nyén dija kéto nang orang ngerti kan di ngamuné nah. Nah, maksudnya Nganu tung swadarma ya nawara di pemangku bang dan di jero mangku nganggo mantra, awak sing madué jati, awak sing mawinten mangku nih bo nganggo mantra. Sing dadi pocol mantra, eh. Bang, dané jero mangku kan dadong kan, bang, ada kasar karena sastra menyebutkan dengan cara apapun, dalam bentuk apapun manusia itu menyembah Ida Sang Hyang Widhi Wasa didasari dengan keikhlasan, itulah srada bakti kita yang utama. Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Itu kan ngerti artinya raga mayadnya dasar ben Ikhlasan. Ikhlas. Angkal pun dadong orin ada yang di ngamunya dadong malu, tapi ci memantro, oh, maditya siap padam, jotir kena ci di kafe, kan? Kan nggak ada gunanya, kan nggak ada gunanya. Sungguh nggak ada gunanya. Sungguh, néné, né, tiang ya bahasa Bali, mengajak budaya Bali, bahasa Bali adalah bahasa ibu yang disebutkan oleh orangnya. Bukan bahasa Inggris, bahasa Prancis, bahasa Bali jangan pernah dilupakan. Andai ku tahu Tiang nawang kapan tiba ajalku. Bén pidan kal matén dadong tiang. Aja nyiak yang isi bahasa Indonesia. Apa nih? Nak Bali kok sing bisa artian bahasa Bali ya? Apa? Dan cicing sing dawange. Kapan tiba ajalku? Pengen artiné. Bén pidan teka matén tiangé. Mati, mati, mandunan. Tambah ya, tambah. Mending tai belek. Eh, lamun cang mati maluan, nyén mau kekawin. Ku akan memohon. Tiang lakar mapinunas. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Ratu Betara Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, ledang macingak pica kerahayuan kerajengan ring dapur duén lan kota, mangda kenak rahayu selamet rajeg murah pangan sandang murah rejeki. Wénten puniki malih siki dadong tiang karido cabut uripipun. Aduh, Ida Dané sareng sami, uling tuni dadong yasang. Ida Dané sareng sami kena tiang demen semangat mangkin ngigel dan iki tiang adah mati. Rasa sakit tengah di tiang dadi. Aduh, nek pojok ini tiang enak. Yang tawang tiang ini tiang senyap, ayo belet hujan-hujan, aduh, nek tambah. Tiang udah sepatut urip tiang, aduh, nek tambah. Meli ngapa misi tembakan dedet, dedet, dedet. Ai, cewek. Jangan mesti nak mula ganti mati, idup mati, kena sing penagih takdir keadaan tawang. Dia untuk dimenunjukkan takdir idup mati, dadi tagih pidan kedong mati zaman Jepang, Bos. Wih. Kemudian né berjuang, ci nepuk gumi malah. Kalau itu né berjuang hanya bersenjatakan sebilah bambu runcing merebut kemerdekaan dari tangan penjajah dengan penuh semangat pekikan merdeka, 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 merdeka. Ngelawan penjajah. Aw, tahun né berjuang benar ajiang né tua jani maru nak tua pengit kéné do awak-awak kéné nah. Né mesiat pidan mengetoh jiwa permana kudang Jepang mau mati ben dadong pidan. Kudang Jepang mau amak dadong. Apa gitu? Bukan, waduh. Wah, Jepang ada anak tuh. Yan menangi bakti kén dadong, tresna kén dadong, patut ada né tresna kén budaya Bali. Sangkal mapupul dini jani mendukung program pemerintah Provinsi Bali melalui Pesta Kesenian Bali yang ke-39. Unduk niki dadi saksi baktiné. Galah becik titiang kayun ngwangun budaya Bali sané mataksu. Diastun makuéh keperluan hidup dadi manusa. Nanging boyané punika surut baktiné maring jagat Bali. Hanya saja dadong, dadonang swajanang Widi. Asri Pulau Bali, semanis paras ceningé. Pulau Bali. Ratu ngiring sareng sami ajegang budayané punapi adep pada sida kasub kasuma ring lurah negara. Pulau Bali. Seni kalian ngingkinang kreativitas sedagone belum seni budaya napi sané wénten kearifan lokal ngiring bangkitan Bali. Pulau Bali. Disantukan pemerintah sampun anggaran dana punika. Bali. Sané kabaos melalui Mahalanggo Bali Mandala. Bali. Sesuatu gubernur dan lawan hati. Bali. Sané punika sampun. Kok sing nyamatin berarti cang makekawin buung. Kan gending dadong memotivasi semangat ida dané nem ajegang budaya. Liu budaya seni, lén kén seni bén ada. Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh. Yan nak cenik-cenik to doang. Kéngkén. Yan pidan ada madan Sekar Rare. Sekar Rare. Yan gending jani lén. Nah, kéngkén. Hei kamu, hatiku dag dig dug saat aku melihatmu. Jatuh di hadapanku, membuat aku buru-buru mendekatimu. Kau bidadari turun dari surga.